Unser Kläni gibt mer Geld zum Eikaafe, vun Hanns Glückstein. Do neilich, do kummt se mo zu mer gerennt, ihr Aach hot gegliet un die Backe gebrennt. Du, Babbe, heit gibt's awer en riesige Spaß. Ich geb der jetzt Geld un du kaafscht mer dann was. Weescht was? Kaafscht mer en vorrichtige Lade mit Gutsel, Lakritz un Schokladautomate un dann noch zwee Geilcher. Au ja, des werd fei. Die stelle mer nachts in die Fremdestub nei. E Eisebahn, Babbe, du brauchscht net zu spare. Do kann ich als schnell zu de Großmama fahre. Ich nemm dich als mit, s is net nedig, dass d' laafscht, wann d' außerdem noch e Paar Rollschuh mir kaafscht. Un newebei, s fehlt mer en Tisch un e Bänkel, e Bobbestub un fer mei Bobb noch e Schränkel. Du weescht, fer ihr Kläder, du kannscht der's jo denke. Dovor derfscht dein Senkel ins Schränkel als hänke. Ich derf's net vergesse, ich brauch noch zwee Truhe, fer's iwwerige Geld als do nei dann zu tue. Wie wär's? Nimmscht mer noch net e Auto, e klääns? Des Geld do, des viele, des langt noch fer eens. Gell, Babbe, du kaafscht mer's, so lacht se vor Glick un drickt in mei Hand e Zwee-Penning-Stick.